Na Tuhan? Na. Pat? Di langét? Kon. Di laôt? Di laôt? Kon. Di glé? Di darat? Lam krueng? Kon. Pat Tuhan na? Pat Tuhan, pat Tuhan? Ibu, pat Tuhan? Geusampé maté Tuhan nampak lé nyoe? Pat Tuhan? Tuhan hana meuhajat keupada teum nyang keuneubeuet tauhid. Bèk ya peugah lé Tuhan di ateueh aras. Nyan ka meuteumpat. Tuhan hana meuhajat keu teumpat. Tuhan hana meujisim, hana meujirim, hana meubukok, hana meubuok. Allah hana meungambil teumpat. Ya, meunan. Bèk neujak patéh bagoe. Mai ateueh aras, geuduek. Buet aras, buet beugöt. Buet beugöt aras. Pak Keuchik. Tuan Camat, buet beugöt aras. Aras buet beugöt? Tuhan. Peue awai na Tuhan, Tuhan awai na aras. Awai na tu? Kiban awai na? Allah itu bersifat qidam. Allah qadim. Sudah duluan ada. Huwal awwalu, wal akhiru, wal zahiru, wal batinu. Peue makna huwal awwalu? Tidak ada suatu pun yang mendahului zat Allah. Meunyoe meunan laén hudus, ata dudoe na. Meunyoe meunan teumasok aras ata geupeuna lé Allah. Meunyoe ipeugah Allah di ateueh aras, neutanyong bak ureueng peugah nyan, "Yue aras gohlom na, pat geuduek Tuhan?" Peue bak rumoh nèk jih? Aktivitas. Nyang meunan sabe-sabe, sabe-sabe laju-laju. Tinggai seumayang sunat geukaza. Itanyoe wajéb tinggai tanyoe kaza, ipakam-pakam dia. Nyang galak. Fatimah aneuk Nabi, geujaga. Peurumoh aneuk Nabi, geujaga. Tanyoe gohlom teuék. Maka jih Nabi teuingat keu umat. Pakon hana teuingat keu peurumoh? Teuingat cit. Tapi nyang geuseubut sabe, "Ummati, ummati, ummati." Pakri umat lôn, pakri umat lôn. Hana kheun pakri Khadijah lôn, pakri Aisyah lôn, pakri Saudah lôn. Tak perlu, karena memang mereka itu ahli syurga. Pakri cucoe lôn Hasan Husein, memang ahli syurga. Keu geutanyoe nyang kheun pakri umat lôn, pakri umat lôn, sabab khawatir ka jeuet keu asuhan neuraka. Fatimah, ureueng mulia aneuk, hana khawatir Nabi. Aneuk Nabi Fatimah, ureueng mulia. Kiban mulia? Meukawen mantong urusan Allah meukawen. Kiban urusan Allah? Hai. Yue gohlom Fatimah geumeukawen ngon Saidina Ali. Nyan geutreun malaikat Jibril geujak lapor bak Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, Allah kirim saleuem bahwa Allah menyetujui, merestui pernikahan Fatimah Az-Zahra dengan Saidina Ali karamallahu wajhah." Nyang geujeuet soe-soe na trok ulama nunggu hana rhot tem Nabi. Trok sahabat nyang geuh-geuh akai mandum geutulak, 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 geujaweueb lé Nabi meunoe, "Urusan Fatimah urusan Allah. Lôn preh keuputusan daripada Allah." Koh hana galak keu sahabat-sahabat, mandum ureueng geuh akai jak. Hai bandit, bandit, bandit jeuet ya lamar Fatimah. Tapi hana rhot teurimong. Man sahabat, sahabat Nabi kan ureueng geuh akai kan, meuseuang itamong po nyoe peugah bak ngon jih, sijak droeneuh kadang teurimong droeneuh. Han teurimong bak jih, sijak si peugah bak jih jak kadang teurimong droeneuh. Watèe ureueng nyoe teurimong mandum na pikeran sahabat ya peugah bak Saidina Ali ya. Kadang Saidina Ali preh-preh lé Rasulullah, aneuk sahabat geuh. Mak meunyoe roh ngon tanyoe hai tueng tanyoe pane dak peugah gob. Tidak peugah gob, dak peugah bak pukulan jih ya bak ngon tanyoe. Kadang jih geutueng. Itu ngon sidroe teuk. Bèk ka peugah meunyoe tueng geutueng jih malèe tanyoe tak mumang. Singoh watèe uroe raya dara barô jih rumoh tanyoe imè ka teungingi rui mata dia. Nyang meunan akai tanyoe brôk. Ureueng nyan mandum geujak meurumpok Saidina Ali. Saidina Ali watèe nyan na di keubon, keubon kurma. Teungoh geutueng upah bak yue kurma gob. "Assalamualaikum ya Ali." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Ho neujak rakan?" "Ya meurumpok ngon droen Ali, neupiôh lé siat." Geupiôh. Tanyong teuk Ali na peue-peue na tanyong putra lé. Droeneuh na galak keu ureueng inong? Peugah lé Saidina Ali, mita peugah na galak keu ureueng inong, peugah tanyoe hana normal. Keu Fatimah na galak teuh. Watèe tanyong na galak keu Fatimah, Saidina Ali meutukui rot ie mata. Weueh até. Pakon Ali ka neuiem ka rot ie mata, teuharu lom. Cit lam até lôn si Fatimah hana lôn jeuet peugah. Ék layak ureueng lagèe lôn keu judo Fatimah. Weueh lôn. Ma meunyoe neujak tanyong na galak keu Fatimah, sa meunyoe na aneuk muda nyang peugah na galak keu Fatimah, utak payah tapeuriksa. Berarti brat lom hana normal. Ali, pigihlah ke rumah Rasulullah. Mungkin Rasulullah geuteurimong, geupreh-preh gata, Ali, kamoe hana geutem ngon kamoe. Ali, meunyoe meupeukara masalah péng, Sa'ad bin Mu'adz, kamoe bantu gata, Ali. Nyang sahabat tu. Nyang keumeunan rakan dan rakan dua. Watée hana até seutôt tu. Kon watée na até seutôt, nyang biasa. Meuseu watée na beulanja até ramé that ngon watée gaséh hana lé ngon nyan jeuet meungon. Saidina Ali hana péng imeungon lé rakan. Dan geupeugah lom nyoe péng masalah Ali kamoe saja gata. Kita bantu kamu. Ya, benar. Maka hadirin berbahagia, geujak Saidina Ali u rumoh Nabi. Geutanyong bak Fatimah, akhirnya beliau setuju, geupeugah lom lé Nabi, "Hai Ali, yoh gohlom gata trok keunoe, Jibril hana geuwoe-woe lom. Ban mantong Jibril geuwoe, geujak sampaikan amanah Allah. Berita dari Allah bahwa Allah merestui, menyetujui pernikahan aneuk lôn Fatimah ngon gata Ali. Ali, kalau kamu tidak ada, tidak ada jodoh yang cocok buat Fatimah. Fatimah aneuk meutuah, meunyoe aneuk lôn Fatimah hana, hai Ali meutuah, hana judoe keu droeneuh nyang cocok." Maka geupeunikah Saidina Ali, oh, Siti Fatimah Zahra dengan Saidina Ali. Mulia that Fatimah ni. Di sisi Allah, Fatimah kon hanya Fatimah nan ibu. Ya, neusimak malam nyoe kadang na watée neusimak. Soe-soe nan Fatimah Zahra. Nyang populer taturi lé tanyoe Fatimah Zahra, nyan nyang populer. Az-Zahra artinya kemilau, mengkilat-kilat bercahaya. Pakon kheun Fatimah Zahra, watée geuseumayang Fatimah, kilauan cahya salat Fatimah menyinari para malaikat di langit. Nyan aneuk Nabi. Fatimah di sisi Allah Subhanahu wa Taala bukan hanya Fatimah namanya. Fatimah juga disebut dengan kata As-Siddiqah. Ureueng inong nyang beutôi. As-Siddiqah. Fatimah juga disebut dengan nama Al-Mubarakah. Fatimah Al-Mubarakah. Fatimah Ar-Radiyah. Fatimah Al-Mardiyah. Nyan nan Fatimah mandum umi. Fatimah juga disebut dengan Fatimah At-Tahirah. Fatimah juga disebut dengan Fatimah Az-Zakiyah. Fatimah juga disebut dengan istilah nama Fatimah Al-Muhadisah. Fatimah juga disebut dengan nama Fatimah Az-Zahra. Leubeh kureueng nan Fatimah mamandum di sisi Allah sembilan nama. Nyan aneuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatimah di antara pemuka-pemuka ureueng inong jadi pemuka syurga. Fatimah termasuk di dalam. Siti Maryam, pemuka ureueng inong dalam syurga. Siti Khadijah binti Khuwailid, Khadijah Al-Kubra, Ummul Mukminin, nyan pemuka syurga singoh di akhirat. Ureueng inong pemuka syurga itulah Siti Maryam, Siti Khadijah, kemudian Asiah, hadirin yang berbahagia, juga Fatimah Az-Zahra. Nyan pemuka ureueng inong dalam syurga. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, meuteumé kalon mamandum keluarga Nabi di dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Artinya adalah geutanyoe beujeuet keu asoe syurga Allah. Nyang sempat tanyoe lam neuraka, ureueng gét-gét nyan hana meuteumé kalon wajah. Ha, ya, meunyoe tanyoe lam neuraka singoh, naudzubillah, berarti ureueng gét-gét nyan hanya tinggal nama, kita tidak bisa melihat mereka. Karena beda kira ada yang kadang empat neuraka, empat syurga, lembut dah jengeng dia, apa jambo blang ni. Ha? Bahaya that, meunyoe tamong lam neuraka ureueng syik berbahagia. Kemudian, pakon tagantoe sifeut kriet meunan sifeut bakhilun dengan sakhiyun, karena ureueng sakhiyun tamong syurga insya-Allah. As-sakhiyu qaribu minallah. Ureueng dermawan toe ngon Allah, qaribu minan nas, toe ngon manusia, qaribu minal jannah, toe ngon syurga. Wal bakhilu ba'idu minallah. Ureueng bakhil jiôh ngon Allah, ba'idu minan nas, jiôh ngon manusia, qaribu minan nar, toe ngon api neuraka. Makanya sifat itu mesti diganti. Ureueng syik berbahagia, kemudian sifat hubbud dunia berlebih-lebihan, gantoe ngon zuhud. Bèk brat that keu donya, meunyoe brat keu donya, pasti cupa akhirat. Neukalon contoh dalam udeb asai ka brat ureueng nyan, pasti ureueng akhirat, pasti. Pernah sigoe meunoe mi. Ya, nyoe cerita kon dongeng, kon bohong. Lam buleuen Ramadhan, lam buleuen Ramadhan lôn ceuramah. Bak saboh teumpat di Aceh. Ka bukan di Aceh, Benteng Empat. Ijak aneuk muda sidroe nyang meurumpok ngon lôn bak kulah ié teungoh seumayang. Assalamualaikum, gurèe. Waalaikumsalam. Gurèe, droeneuh malam nyoe ada imum tarawih, ya, menurut jadual. Nyoe, gurèe lôn. Ceuramah droeneuh cit? Nyoe. Peue na mandék? Meunoe, kan? Meunyoe jeuet malam nyoe tarawih neupeubagah. Nyang lôn peugah ureueng bandeng, meunyoe ka brat donya reuloh akhirat nyan, neupeubagah tarawih. Peubagah kiban? Bagah-bagah ju. Pampung-pampung ju keu gob. Assalamualaikum, assalamualaikum, meunan ju. Ipeurunoe lôn. Oh, ma hana muphom lôn dek. Lôn seumayang lagèe biasa ju. Hana bagah, hana mulek, meunan lagèe biasa. Pakon ma meunan? Malam nyoe bola lagak that. Nyan beumeutuah lôn, meunyoe kon, meunyoe tarekayasa dosa lôn Allah, baca nuraka. Malam nyoe bola lagak that. Mampu ni awak main, na ruwah gampông ni mana? Awak Barca, awak Barca, Barca nyan berarti Barcelona, ya, Barcelona. Oh, mampu aneuk keumoe ni mana? Oh, meunoe gurèe, bukan jih neupeubagah ju. Mai jih, sebenarnya seumayang tinggai jih, nah, nah. Lôn peugah lé bajik meunoe meutamah, supaya ada nyang bèk na masalah, gata bèk na beban, gata nonton bola laju, bèk taseumayang tarawih. Habéh perkara, na masalah kan? Keu meunoe ada guru laén main. Guru laén main mana? Tatelepon u Amerika, tayue main bahwa gata meukarat juga. Nyang payah tapeurunoe meunan namanya orang. Dua ta ulèe. Peue nyang peugah bak tanyoe nyan? Nyan contoh meunyoe ka brat that keu donya, hit akhirat. Kalau neutengok gara-gara harta nyan, aneuk tadeuk, aneuk kalau. Moto ban tabloe mewah that mantong geumeudua. Bai main-main aneuk miet tengok, sap, ciek, bak ulèe moto biu, pam, tatampa. Hana yue, ya, sayang deuk aneuk, sayang deuk harta, bèk neumikir dua. Bèk ka main nyan, kan murah moto. Aneuk-aneuk mata tu suat ada aneuk. Nyan hana tasadari tanyoe. Ha? Ban tawoe teungoh ban tawoe meugrib nyoe, moto mewah that ban tabloe mantong lapuk Aek Leumo ban saboh tuboh. Karena memang musim lagèe nyang karu tatamong rot jalan Aek Leumo. Ipai ibang, meunasah ka ibang. Kon taurus jih lé. Tak pret-pret nyan lé moto bèk mubé moto. Seumayang jeuet teulat. Nyan dak kon geutanyoe keujadian na gob. Naudzubillah. Meunyoe ka brat keu donya, hit akhirat. Geuyue bèk brat that keu donya. Donya taikot wajéb tatinggai. Nyoe al-hayatul faniyah ka hanco deh. Al-hayatul faniyah. Pajan udeb nyang beutôi, oh, ka teubiet nyawöng. Ban ka teubiet nyawöng, nyan tatamong tanyoe dalam al-hayatul baqiyah, jih udeb nyang beutôi. Nyoe mantong maté keuh. Maka bèk terlena dengan dunia fana. Perbaiki yang salah-salah, perbaiki yang silap-silap. Silaturahmi jaga beugöt, mangat beureukat umu. Ureueng peugöt silaturahmi göt, nyan panyang umu. Arti panyang beureukat, beureukat rot lam ibadat. Nyang keujeuet geupeugah lé Nabi, nyoe peureulèe tamong lam syeuruga, sikalon ureueng lam syeuruga na lam donya. Nyan bak Nabi Musa na jameun geupeurunoe lé Allah. Hai Musa, gata meunyoe peureulèe ngon lam syeuruga, kalon di donya, na lam donya, nyan ngon gata singoh. Nabi Muhammad juga demikian mengatakan, hai, ureueng tamong lam syeuruga na ciri-ciri dalam donya, sikalon. Mudah-mudahan ciri-cirinya ureueng chik mandum beuna bak geutanyoe. Yang pertama, ureueng yang akan tamong dalam syeuruga, yang pertama sekali adalah sil man qata'ak. Bahwa engkau menghubungkan silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Ikoh hubungan dengan si sambung. Meunyoe nyoe seumalam ngoh deungon dua mata tatasot, berarti dia cit galak neraka. Hai jak bak lôn, han kujak bak jih. Peue awai lôn, kon awai jih. Hai bi keu lôn, han kubi keu jih. Neubi sam pinjam péng motor bèk, bak kah na kabi. Aba bangai tu malam nyoe. Ya, sil man qata'ak. Bahwa hubungkan silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Nyan baru kheun akhlak terpuji. Meunyoe jih koh hubungan, tanyoe koh hubungan, apa bedanya? Maksud na meuninggai ureueng chik tanyoe, hai jak. Hana masalah. Jak watèe meuninggai ureueng chik jih. Mangat carông jih. Mai tham tanyoe hai bijak nyang maté jih. Meuka maté pui tham tajak laju. Mangkai wasiet meunan jijak i desya dua ni. Wasiet bangai nyan, hana peue taati. Nyan ka wasiet bangai. Pane iman wasiet lagèe nyan, ka urai. Bang meuninggai tajak laju. Lah beudeh taduek niring lom, tapeugah lom, ka kujak kiban. Peue wasiet nyan? Silman Pata'at. Iko, sambung. Ha, hai bi dia, tapi keu jih, man sama lah, ya kan? Kemudian, wa a'ti man haramak. Memberikan sesuatu kepada orang yang tidak memberikan kepada engkau. Hai bi dia, tapi keu jih. Meunyoe geutanyoe hai bi keu jih, hana bi, hana beda bi kan? Si bi keu jih sigoe, hai bi geutanyoe, majeuet pelajaran. Ya, meunan. Nyoe baten meudum nyoe. Meunyoe baten hana gèt, hana, nyan rugoe cula calon seumayang. Rile meudum nyan tasawuf. Nyan pageue, pageue hana bati rot tapi lé keumeh. Ha, boh piek na bak piek na neupula, teurimong na neupula, rumpun na neupula, jagong na neupula, capli na neupula, sapeue tandingan. Ha, pakon? Karena ata nyan pageue hana. Ipajoh meudum. Usahakan biet-biet, pelan-pelan lah. Talakèe keukuatan bak Allah, ya Allah, neubi keukuatan lôn tutaan gara-gara nyoe. Ya Allah, neupajoh buet-buet atau sifeuet-sifeuet nyang hana gèt nyang na lam tuboh lôn. Makanya istighfar sebanyak mungkin. Zikir beukaim, mangat mudah tateurimong keubeunaran. Dan lakèe catok gak bajih hai bi, dendam beukali deh. Na catok siat? Hana. Keupeue catok? Ayah aneuk miet geupula capli mang, ha, peureulèe catok, hana catok. Hana catok. Hana bi siat. Nah, dah hana catok. Hana, mana catok pih pula capli. Kan geubloe, hana péng. Tina péng, bloe catok baru pula capli. Nyan pun malam. Mana awai catok u kalon pat tower tu? Ha, nyan kon ata pinjam-pinjam, ata kalon-kalon. Brok kai. Lhèe buleuen akan datang, ijak u rumoh droe, na lhèe sengaja lhèe tuwoe geuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hana jak?" "Pinjam lham dia." "Hana lham." "Ka lham." Lham ka lham. Bak gurèe nyan krueng ka lham. Keupeue lham? Ayah aneuk miet na, ma, na geupula tanaman, pula capli, ma, na kueh mon, na lham. Neubloe, hana péng. Oh, tina péng, neubloe lham baru pula na kueh mon. Geupulang tadi. Hana bi lham na, goe kalon lham na ikeue rumoh. Oh, nyan kon tu pinjam-pinjam, tu kalon-kalon. Lagèe geupeugah, meunan geujaweueb. Meuteumé tamong syeuruga, mubi uh hana talo. Nyan kon contoh, laén meunan cit. Pinjam Honda saboh-saboh rumoh hai bi. Peugah bak aneuk, nyang ka ingat tina mata nyoe, gob hai bi. Bèk ka peutaba lom keu gob, aneuk-aneuk geuwasiet. Hana jadi teuma syeuruga lom. Sabab syeuruga nyang geupeugah ureueng geuakai. Geujeuet hék that, nanti geupeugah 1000 sidroe teuma syeuruga lom, sangat mungkin. Wah, mungkin. Sidroe tok dari 1000. Mudah-mudahan sidroe nyang beurôh tanyoe, dia balik bi peugah beurôh dulu. Nah, yang terakhir, wa'fu an man zalamak. Memaafkan orang yang menzalimi engkau, dizalimi geutanyoe, didajeu geutanyoe, dipeukaru geutanyoe lahé baté. Puna tapeugah, hana seunang tu. Usaha diganggu, nama baik diganggu, semuanya diganggu. Tapi kita maafkan. Nyoe keuh nyang sifeuet-sifeuet Nabi nyang berbahagia. Nyang geupeurunoe bak geutanyoe, usaha-usaha beuék walaupun han saban that lagèe Nabi. Nabi gampang memaafkan orang lain. Mudah that geupeumeu'ah. Maka tanyoe siuroe, dua uroe, lhèe uroe deungku, tameubengèh-beungèh. Alèh ka selesai uroe keupeuet, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Nah, bèk geubi bala lé Allah Taala. Ya, meunyoe le that tanyoe maksiet dalam nanggroe, peue maksiet lahé, maksiet baten, bala bagah. Neugalak uroe nyoe, neugalak geubi bala lom ka itemok ka covid. Na lumpoe na covid uroe jih? Ha? Hana. Na lumpoe bawah, basa-basa, dia makan tek peh tu apa? Na lumpoe? Hana. Hana. Pakon meunan uroe nyoe? Tapeuhina gob, hina beureusakeun, ureueng pakai cadar tapeuhina, takheun beurangkapeue. Padahai lam agama jeuet, kareuna tanyoe hana tapakai, hana muphom, hana galak, atawa hana ileumèe, takheun keu gob. Maka lôn peuingat droeneuh nyoe, hana neupakai, hana peue-peue, keu ureueng pakai neubèk neupeuhina, neupeuhina droe lé Allah. Sabab nyan simbol Islam. Nah, pakai cadar, ajaran Islam nyan. Tapi Tapeuhina ureuëng pakai cadar sama dengan tapeuhina Islam. Tapeuhina Islam sama dengan tapeuhina Allah, karena Islam mantong Allah. Astagfirullahalazim. Nyang geubi bala lé Allah. Aku puta bau sineuk neukalon agam-agam payah pakai cadar ureuëng. Nyan jaweueb. Nah, ka na covid, covid bak thon 2019. Nah, trok malam nyoe mantong na ureuëng peugah-peugah covid. Ha, untuk ka na lom Omicron. Ha, geuteupeue-teupeue nan tu. Covid-19 keuh nama nyoe. Pakon keu 19, covid artinya, arti covid coronavirus. Coronavirus disease. Disease nyan penyakit. 19, 19, artinya penyakit nyoe teumé thon 2019. Ha, nyang bahasa Inggris, bahasa gob nyoe. 19, 19. Nyang dua boh kata jih. Nine saboh, ten saboh. Jikheun 19. Nine tulisan jih nine, tabaca nine. Bahasa munafék nine, jih meunoe tuléh boleh baca. Han paih lagée tatuléh baca. Nine tulisan, bacanya nine. Dan ten, ten 10. Di dalam sapat ten ngon nine, nyang jikheun nine ten, 19. Nyang belasan artinya. Karena dia punya kaedah. Mandum bahasa na kaedah, na kawaid. Trok bak ureuëng Aceh, 19 meunoe kheun, 19 geude. Ya, ka laén lom, trok bak ureuëng Aceh. Ha, 19, pa 19, bayar vaksin 10 mandum, patéh 19. Nah. Nyoe ka thon 2022, thon 2022 ka, nyang ka mubah na lom, covid 22, covid 2022. Meunyoe covid tapi-tapi na mubah-ubah nyan, na kadang-kadang. Makanya nama covid, covid forever. Covid tapi-tapi laju. Ha, alèh ukeue alèh peue lom Nabi Allah, wallahu a'lam. Hana tateupeue tanyoe, tergantung sangat bak tanyoe. Mi ayah berbagai bala nyoe sebenarnya meususun-susun. Tinggai geuzin atawa hana lé Allah. Nyang brat talakée geuzin. Ié laôt ilakée ié u darat, beuna beutôi beuh? Ha, ié laôt ilakée ié u darat. Ya Allah, neupeuizin lôn ék u darat ya. Dan Allah keupeue geuh? Keuneuk jak sampôh nyang ka kakutoe. Brat that maksiet ka, ya Allah. Droe-droe neuhina, ya Allah. Tuhan-tuhan dihina. Agama dicaci. Ulama dihina. Wéh, ya Allah. Tapi kiban Allah geubela makhluk, bela geutanyoe. Peue geukheun lé Allah. Hai. Nyoe hamba kah? Kheun Allah. Nyoe kah peujeuet awaknyan? Kheun Allah. Lôn nyang peujeuet. Urusan lôn hana urusan kah. Lôn pike ka kapeujeuet lé kah manusia nyang makhluk lôn. Meunyoe lôn peujeuet urusan kah, seungab ie deungoe. Meunyoe rhot keu Allah, silakan. Ka habéh demi beudoa. Hana dakwah malam nyoe. Nyoe rhot gaék hana dakwah malam nyoe. Tapi Allah geutanyoe. Macam-macam dipeuhina. Peuhina Tuhan, dipeugah Tuhan. Allah itu ndak ada, ya, ndak ada Tuhan. Lôn tanyong bak droe, na Tuhan pun? Na, na Tuhan. Na, pat, langét. Kon, di laôt. Di laôt. Kon, di glé. Di darat. Lam krueng. Kon, pat Tuhan, eh? Pat Tuhan, pat Tuhan. Ibu, pat Tuhan. Geusampé ramati Tuhan nampak lé nyoe. Pat Tuhan. Tuhan hana meuhajat keupada teum nyang keuneuk tauhid. Bèk ya peugah lé Tuhan di ateueh aras. Nyan ka meuteumpat. Tuhan hana meuhajat keu teumpat. Tuhan hana meujisim, hana meujirim, hana meubukok, hana meubuok. Allah hana meungambil teumpat. Ya, meunan. Bèk neujak patéh bak gob. Mai ateueh aras, geuduek. Buet aras, buet beugöt. Buet beugöt aras. Pak Keuchik. Buet camat, buet beugöt aras. Aras buet beugöt. Tuhan. Peue awai na Tuhan, Tuhan awai na aras. Awai na tu, kiban awai na. Allah itu bersifat qidam. Allah kadim. Sudah duluan ada. Huwal awwalu, wal akhiru, wal zahiru, wal batinu. Peue makna huwal awwalu? Tidak ada suatu pun yang mendahului zat Allah. Meunyoe meunan laén hudus, ata dudoe na. Meunyoe meunan teumasok aras, ata geupeuna lé Allah. Meunyoe ipeugah Allah di ateueh aras, neutanyong bak ureueng peugah nyan, "Yue aras gohlom na, pat geuduek Tuhan?" Peue bak rumoh nèk jih. Nyang geujeuet neujak beuet mi. Kon keu malém, mangat bèk teusat mantong. Ha, bèk meuraba-raba. Bèk peugah Tuhan meujaroe meugaki. Sabab na kalimat lam Al-Quran, Allah menggenggam bumi, bunoe peugah reugam. Lagèe reugam yah jih. Nyan kon gata haba mi. Nyan munyi patéh lé aneuk murtad. Nyan, Allah adalah zat laisa kamitslihi syai'un. Laisa kamitslihi syai'. Nyan geupeurunoe lé gurée badée. Maka lhée boh iéleumé nyang peunteng that, supaya geutanyoe toe deungon Allah, mangat taturi Allah, mangat sah ibadat, mangat geutueng lé Allah. Meunyoe hana turi Allah, han geuteurimong ibadat. Han geuteurimong ibadat kon gara-gara mantong na bateue seumayang, kon nyan mantong. Hana bateue seumayang, beureh dumpeue, tapi tauhid hana beutôi, maka Allah han geuteurimong ibadat geutanyoe. Maka meutuwah that teumpat nyoe, meutuwah that gurée-gurée, teurimong gaséh keupada gurée-gurée lôn nyang tem seumeubeuet uroe malam neujaga kamoe sibagai murit droeneuh, neujaga masyarakat. Usaha bak geutanyoe, hakikat urusan Allah. Peue geubri syeuruga, geubri neuraka singoh. Tapi tentu saja Allah geupeugét syeuruga bagi mereka-mereka yang muttaqin kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, ngon rahmat droeneuh neupeuampon desya kamoe dan neubi kamoe mandum asoe syeuruga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimin ila ahsanil ahwal. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinil Islam, tsabbit qulubana alal iman, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma ya mutawwilal umur, tawwil umurana, wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana, wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana, wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna, wa yassir abaidana, wa qdi hawaijana fid dini wa dunya wal akhirah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Salam radhiyallahu. Terima kasih kepada Bapak dan Ibu nyang ka lheueh neudeungoe dakwah malam nyoe. Semoga na faedah kita bersama. Pada kureueng, kadang na silap, gasa, kurang sopan, karot, jumpa kadang dari lôn tuan. Bak Allah lôn lakée amphon kepada gurée, teungku, Bapak Ibu sekalian pendengar dakwah. Lôn lakée maaf, beri tata maaf. Billahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.